Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ haˉ chi aꞈ pawehˇ htaˇ, bon hkawˇ g'a maˍ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ g'a maˍ hk'e k'o maˇ shaˍ le. Maˇ chehˇ sha laˇ ve pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ hk'a cawˇ cawˇ chehˇ sha la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˬ gawˬ ve pa taw maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon shiˉ awˬ biˇ shiˆ a ve k'o, chi hk'e g'a hkanˍ lawˬ k'oˆ ve ce, chi teˇ pawˆ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e te leh, oˇ htaˇ ngaˬ Liꞈ hpu cawˇ cawˇ teˇ htaˇ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ g'aˇ shiˍ leh, mvuhˇ goˇ yaˇ k'o teꞈ daꞈ ca maˍ toˇ ve le, bon maˍ toˇ ve, hkaˇ suhˍ teꞈ toˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ gaˬ leh, k'oˆ laˇ ve le. Shaˍlonˍ k'oˆ ve le, ngaˬ cawˇ teˇ pa taw Shaˍlonˍ meh oˇ htaˇ yaˇ maˇ cawˬ sheˍ le. Nawˬ hk'e chaw mawˇ a maꞈ, mvuhˇ shawˉ 3 naˍ riˍ, mvuhˇ peuˬ paˉ 2 naˍ riˍ, awˇ nyi maꞈ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh hpehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ yaˇ nehˬ teˇ moˍ, yaˇ ehˉ teˇ moˍ te leh maˍ piˇ k'oˆ ve htaˇ, hpehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Hk'e te leh maˍ ve yoˬ. Maˍ ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ jaˇ ve dawˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e te nyi a k'o, nawˬ yehˬ miˉ hk'aw paw huˉ a ve teˇ g'aˇ chi k'ehˉ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ 3 naˍ riˍ g'a maˍ maˇ hui, mvuhˇ g'uˇ 2 naˍ riˍ g'a maˍ maˇ hui naˉ, nyiˇ teˇ nyi nyiˇ nyi maˍ, shehˆ nyi maˍ-oˬ, awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ laˇ k'oˆ piˇ leh ca nyi leh, nawˬ hk'aˬ htaˇ k'ehˉ teˇ te bawˬ k'oˆ piˇ leh le. Shaˍlonˍ, ngaˬ ciˍ chi meꞈ maˇ g'a ve k'oˆ ma k'oˆ laˇ ve le. K'ehˉ te meꞈ maˇ g'a ve ce k'oˆ ve htaˇ ngaˬ k'o ngaˬ ha lehˬ ve dawˇ leh, ciˍ ngawˉ ma le. Hk'aˬ hk'e a yaꞈ piˇ daˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ dawˇ ve ngaˬ awˬ vaˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ awˇ nyi ve awˬ le, 5 naˍ riˍ 5 naˍ riˍ vaˇ leh, tawˇ hkawˇ maˆ laˇ ve le. Hteˇ k'oˆ k'o, a lo hk'aˬ htaˇ nyi a g'a awˬ g'aˇ g'a caˇ k'oˆ le. Ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ dawˇ maˇ heˆ law, yawˇ ve mawꞈ k'aw ciˍ chi hoˆ maˇ g'a ve law k'oˆ ve le. Hk'e te leh Shaˍlonˍ, ngaˬ yaˇ hu a leh, g'uˇ suhˍ mui maˇ g'a. Oˇ yehˬ miˉ hk'aw ceh mui a leh teˇ hkui teˇ hkui awˬ hawˉ g'a yehˬ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o a k'o, k'ehˬ pu tuˉ te leh, oˇ htoˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ dawˇ leh maˇ heˆ law k'o yawˇ ve awˬ le. Tawˬ hkawˇ maˆ, tawˬ hkawˇ maˆ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e yaꞈ piˇ ngaˬ awˬ g'aˇ g'a taˇ awˇ nyi maˍ ve maˇ ca g'a ve le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, nawˬ hui chehˇ laˇ leh bon uiˍ jaˇ ve le. Shaˍlonˍ lawˇ pa pu a k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ daꞈ-o le, chaw chehˇ maˇ mawˬ leh k'o maˇ jaˇ sheˍ mehˍ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ a taˍ hkawˇ maˆ k'oˆ ve la heˆ-o le. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve a k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e ngaˬ cawˇ mui a leh bon hkawˇ na ve yoˬ. Teˇ g'aˇ peu teˇ g'aˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ na chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Shaˍlaꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve, Shaˍlonˍ, bon hkawˇ lonˉ hkawꞈ maˇ gaˬ-o mehˍ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Bon hkawˇ ehˉ nyi maˇ gaˬ-o mehˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e maˍ tuˬ le k'oˆ ve le. Hk'aˬ ma k'oˆ ve le k'oˆ piˇ leh, bon hkawˇ lonˉ zuhˬ jaˇ ve hkawˇ maˇ gaˬ-o mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Awˬ yehˉ nyi ma teˇ maˇ maˇ zuhˬ jaˇ ce cawˇ la e ce yaˇ k'oˆ leh, nawˬ a k'oˆ leh, ngaˬ aˉ zuhˬ nehˬ k'oˆ piˇ ve le. Maˇ maˇ chehˇ sha ve awˬ k'oˆ piˇ leh, nawˬ htaꞈ maˍ te le k'oˆ leh le. Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 ka naˉ 13 maˍ k'oˆ ve, htoˇ k'oˆ laˇ ve le. Dawˬ taˍ te a leh k'oˆ ve le. Dawˬ taˍ te a leh Teˇ Kawˇrenˍhtuˆ 13:13 ce k'awꞈ maˍ k'oˆ ve, yawˇ a ciˉ ja shehˉ vaˇ piˇ dawˇ k'oˆ e le. Hk'e te leh ngaˬ yawˇ k'awꞈ nyi a k'oˆ piˇ ve, yonˍ ve dawˇ law ve ha pehˇ shehˉ ceuˬ cawˬ ve, chi shehˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ha pehˇ a ciˉ uiˍ k'o htaꞈ te a ciˉ uiˍ le dawˬ shiˍ laˇ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ k'awꞈ k'oˆ a la le, yawˇ maˇ shiˍ law le. Hk'e te leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'aˬ suhˍ suhˍ teˇ k'o maˇ k'o, chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ ce ngaˬ baˬ tuˬ yoˬ le. Chiˇ aꞈ tuˬ ve, yonˍ ve, dawˇ law ve, ha pehˇ ve, yonˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ maˍ k'ai paˆ le. Hk'e te leh ngaˬ ceˇ awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ pa vaiˉ a, a pawehˇ co ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˆ teˇ paˉ te leh, pa vaiˉ ceh cawˬ shaˍ laꞈ teˇ paˉ te chehˇ htaˇ, Koˇriˆ yaˇ teˇ moˍ laˬ ve yoˬ le. Yawˇ Koˇriˆ yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chi suhˍ chi hk'awꞈ htaˇ, peˍ pa jaˇ ce le. Oˇ hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ ve, venˇ hk'aw chehˇ la leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ shehˉ awˬ shehˉ hpehꞈ la chehˇ htaˇ, co hk'aw k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ moˍ chi, saˍ laꞈ chi a caˇ miˬ g'a ve, ka puiˉ mawˬ puiˉ shiˍ puiˉ ve ca hpehꞈ tawˆ la ceˇ. Hk'e te leh, venˇ hk'aw ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ, co cawˬ lonˉ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'uiˬ laˬ leh awˬ hk'e ca na la ve naˉ, yawˇ awˬ dawˇ hk'aˇ ca lawˬ la ve le. Oˇ saˍ laꞈ a caˇ miˬ g'a ve teˇ g'aˇ geh hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ leh awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ naˍ dawˇ leh ca na la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ, hk'e ceh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ a yehˬ uiˍ jaˇ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ kaꞈ bawˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ bawˆ daꞈ peuˬ, g'uiˇ daꞈ ve htaꞈ kaꞈ bawˆ g'uiˇ daꞈ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ bawˆ tiˍ taˍ peuˬ k'oˆ ve le. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve g'uiˬ law chaw leh awˬ hk'e yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Yoˇhanˬ ve teˇ awˬ lawn ceh awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve leh co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve g'uiˬ law sha law ve le. Aˉ hk'aw gaˬ awˬ liˇ la nyi lo hk'a nu le, maˇ shuˍ daꞈ a ciˉ. Tcuh yaˇ awˬ hk'e yonˍ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'e, Yeˍsuˆ leh Yoˇhanˬ awˬ hk'e haꞈ pehnˇ ve leh, haꞈ pehnˇ ve leh co tiꞈ ha tiꞈ. Shaˍlonˍ maˍ htuˇ a k'oˆ piˇ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ chi maˇ yeˇ cawˬ ehˉ k'oˆ piˇ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ k'o yaˇ nehˬ maˇ shiˍ, yaˇ ehˉ a maˇ shiˍ k'oˆ piˇ ve le. Hpu nawˬ hk'aiˉ hk'e k'oˆ piˇ ve, co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Co co taiˍ taiˍ te ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ Yoˇhanˬ maˍ ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve g'uiˬ law sha law. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ve awˬ yonˍ ve k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, yaꞈ puiˉ awˬ chi tcuh tcuh maˇ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh kanˉ te k'ai le. Shaˍlonˍ a loˍ hui maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ mawˬ taˍ leh hpehꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ te k'ai. Maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh yaꞈ puiˉ g'a chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o dawˇ law ve, dawˇ law ve chi a hk'e, dawˇ law kuiˬ tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ yeˬ k'ai ve le. Dawˇ law ve, dawˇ mawˬ g'euˆ laiˉ ceuˬ k'oˆ ve le. Dawˇ law kuiˬ naˉ k'oˆ hk'e ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ a piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e tawˆ luˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Rick Warren Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ maˇ liˇ, dawˇ mawˬ g'euˆ hk'aˬ hk'e chehˇ ve k'oˆ chi, maˇ te teh a piˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, chi hk'e tawˆ luˬ ve sheˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yehˬ k'a teˇ maˬ le le, uˉ hkuiꞈ tcuhˉ tuˬ ve dawˇ law kuiˬ te le. Paˇ paˇ g'a te k'o, chi teˇ pawˆ nawˬ kaꞈ ngaˬ hui va le ceuˇ cawˬ shaˍ laꞈ le, nyi yaˇ shiˍ leh ceuˇ cawˬ yaˇ shiˍ leh, saiˍ hpaw leh, oˇ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ taˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ te te le k'oˆ k'o, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve chaw bon yehˬ te tuˬ k'oˆ ve yoˬ le. Bon yehˬ te tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ shaˍ laꞈ bon yehˬ te tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceuˇ cawˬ bon yehˬ te tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve teˇ shehˉ suhˍ meuˍ, teˇ chi suhˍ shehˉ hpaˆ ve bon yehˬ teˇ maˬ te tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ k'o, ceuˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ le, cawˬ ve heˉ le, ceuˇ cawˬ teˇ hpaˍ le le, ngaˬ hui ceuˇ cawˬ htaꞈ maˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ chehˇ ve k'oˆ chi, dawˇ law kuiˬ cawˬ piˇ le. Dawˇ law kuiˬ oˇ ve yaꞈ puiˉ teˇ geh teh chiˇ aꞈ le. Hk'e k'o ha pehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha geh tawˆ la ve, maˇ haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ, haꞈ puiˉ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ hk'a ma cawˬ leh G'uiˬsha hk'a ma shiˍ ve naˍ, ngaˬ hk'aˇ suh a ciˉ g'aꞈ k'oˆ a nyi le. Hk'e awˬ cawˬ kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ maˇ kawehˇ puiˉ maˇ caˇ meuꞈ puiˉ. Haꞈ pehnˇ ve lehˬ nyi ma uiˍ ve meh maˇ cawˬ. maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ taˍ uiˍ puiˉ k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ tan ngaˬ k'oˆ a le. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ a nyi le. Ngaˬ lehˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ leh ha k'aˉ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ hkawehˇ puiˉ, maˇ caˆ meuˍ puiˉ, nyi ma uiˍ ve mvuh ve maˇ cawˬ. Ngaˬ lehˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te puiˉ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ, nyi ma maˇ zuhˆ puiˉ, shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ taˍ puiˉ. Ngaˬ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve yoˬ le. Chi tehꞈ nyi nyi le. Ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ maˇ shiˍ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui dawˇ law ve, yonˍ ve, haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ g'a kaˇ maˇ jaˇ ve bon hkawˇ lonˉ hk'awꞈ maˍ leh, mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu maˍ laˇ ve shehˆ maˬ le. Bon hkawˇ ehˉ ngaˬ ve a shawˍ k'o shehˆ maˬ laˇ g'a henˇ chehˇ ve le. K'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, k'awꞈ caˇ leh chiˇ aꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, uiˍ la mvuh la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ leh awˬ hk'e chiˇ aꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, cuˇ caˇ yaˇ hk'a biˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ taˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ, cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi le le bon yehˬ hk'a biˇ taˆ la ve ceˇ. Bon yehˬ hk'a biˇ taˆ la ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve hk'aw, bon yehˬ hk'a biˇ hk'a biˇ taˆ la chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw ca toˇ nyi ve teˇ htaˇ, uiˍ la chehˇ ve, uiˍ jaˇ ve, mvuh jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ caˇ yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ taˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cuˇ caˇ yaˇ maˇ la chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve cuˇ caˇ yaˇ maˇ la chehˇ ve k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ chiˇ aꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Gaiˇ suhˍ gaiˇ nawˬ leh ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chi, mvuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ Kaˇlaˇ hpu teˇ g'aˇ hk'aiˍ k'oˆ le k'o, oˇ nyi oˇ nyi Yuˇdaꞈ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ, Jason community naˉ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chaw a Yuˇdaꞈ taˍ ve chaw moˍ chaw cuˇ oˇ ve hk'a shuˍ le. Nawˬ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve lawˇ kiˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve ngaˬ hui ve chaw moˍ chaw cuˇ hpehꞈ la tuˬ g'a te ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ la tuˬ maˇ cawˬ ve k'o, chi teˇ maˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh chiˇ aꞈ tcuh gaˇ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve budget teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ maˇ la tuˬ te tuˬ, ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ chiˇ aꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le.